Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая Россияла радиолизирад МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Аминат ХӀяжиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи апрельла 24, арбякь бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Апрельла 23-личиб Дагъиста Бекӏ Владимир Васильевли оперативное совещание дураберкӀиб. Иличиб илини пачалихъла лерилра органти жидарибтири дуцӀрумла замана имцӀали бахъал дурхӀнас къулайти шуртӀри гӀердуцахъес, урехи хӀебиахъес ва дуцӀрумла замана пайдаличил беркӀахъести шуртӀри акӀахъес. Бурес гӀягӀнибиркур, гьар жумягӀлизиб дурабуркӀуси пачалихъла органтала руководительтала бутӀакьяндешличилси оперативное совещание дурабуркӀнила дазурбазир дурхӀнази дуцӀрумла замана арадеш къулайбирахъниличи ва бамсри ихъахъниличи хӀядурдеш бирнила масъулти хӀердирули сари. Республикала Бекӏли гӀурра буриб, шалгӀеббухъунси дуслизибичиб ишдуслизиб ил бяхӀчибизлизиб имцӀали пикри бяхӀчиули биъни. Ца заманализиб хӀейкес биалра, дурхӀнала учреждениеби дирахъес хасбарибси ванза бирцути анцӀбукьлуми дирули сари. Гьанна нушачи хъартицунра ахӀи, гьалар уркалахъунтира хӀянчи дарес чебли биубли саби, викӀи Васильев. Илини дурхӀнас бамсри ихъахънила масъала туризмаличилра бархбасахъун. Нушала дурхӀнанира чедаэс гӀягӀнити сари Дагъиста историяла ва культурала хасти мерани. Нушала илдигъунти мерани дебали дахъал лер. Ил багьандан дурхӀни бегӀ гьалаб биэс гӀягӀнити саби илдигъунти мераначи башути. Нушаб пикридухъес гӀягӀнили саби ил масъала арзес багьандан. ДурадуркӀес гӀягӀнити сари семинарти, ита-иша дихути выставкаби ва цархӀилтира далдуцуми, или буриб Васильевли. Илини имцӀали пикри бяхӀчиаибсири гьарилра дурхӀяла черкад жавабкардеш дихниличи ва барх урехи хӀебирахъниличи. Пикрила дураб кахӀелахъун дурхӀнала учреждениебазиб бузахъести специалистуни биркьнила масъалара. 2019-ибил дусла дуцӀрумла замана дурхӀнази бамсри ихъахънила, арадеш къулайбирахънила ва илди сегъуна-биалра баркьудиличил алавбурцниличила бурибсири Дагъиста багьудила ва гӀилмула министр Умупазил ГӀямаровани. Ишдуслизиб дурхӀнази бамсри ихъахънилис заявкаби дедили сари шагьарла дурарти 29 лагерьтази, илдазирад имцӀатигъунти Буйнакскла ва Къарабудагъкентла районтала мераначир сари. Илдала дурарад 56 школабала лагерьтазира. Ца яргализиб шагьуртала дурарти мераначирти лагерьтазиб 8130 дурхӀяли, школабала лагерьтазиб 2630 дурхӀяли бамсри ахъес бирар. ДурхӀнази бамсри ихъахъути лагерьтази путёвкаби мераначирти дахъал журабазиб къуллукъбирути центртазир дедлугути сари майла 25-личирад дехӀдихьили. Лагерьтазиб цаибил ярга ибхьуси саби июньна 10-личиб, или буриб ГӀямаровани. Совещаниеличир гъай детауртири санитарияла-эпидемиологияла шайчиб хӀеруди бузахънила черкад. Иличила бурибсири Роспотребнадзорла Дагъистайзибси управлениела руководитель Элеонора Амариевани. Иличил бархбасахъи Владимир Васильевли цалабикибти жибарибтири гьар секӀайзиб умудеш биахъниличи хасси хӀеруди кабизахъес. ДуцӀрумла замана дурхӀнази бамсри ихъахънила ва илдала арадеш къулайбирахънила шайчиб бируси хӀядурдешличила бурибсири цацадехӀти муниципальный цалабяхъунала бурганира. Илдани лагерьтазир гьаларти дусмазир диахъубти далагардешуни агардарниличила багьахъурсири. ДАГ Дагъиста правительстволизиб совещание бетерхур, сунечибра «Урехи агарти ва гӀяхӀси качествола автомашинтала гьундури» бикӀуси миллатла проект гӀямрулизиб дурабуркӀнила масъала пикрибарибси. Дагъиста правительствола председательла цаибил заместитель ХӀяжимяхӀяммад ХӀусайновли бекӀдешдирнила удиб бетерхурси балбуцличир бутӀакьяндеш дарибтири МяхӀячкъала шагьарла администрацияла, транспортла ва гьундурала хозяйствола министерствола, МяхӀячкъала шагьарла коммунальное хозяйствола управлениела вакилтани. Чедиб гьанбушибси проектлизи кадурхули сари гьундурала сеть, гьундурала хозяйство гьалабяхӀ биркахънила дархьти тяхӀяр-кьяйда, гьундурачиб урехи хӀебирахъни, Россияла оборонала министерствола автомашинтала гьундури бикӀути федеральный проектуни. Масала, гьундурала сетани бикӀуси регионна проектлизи кадурхули сари гьундури ремонтдирни, МяхӀячкъала шагьарлизи кадурхути республикала ва муниципалитетунала даражала гьундури чесагадирни. Илдигъунти масъулти дяхӀчиаиб сари гьундурачиб улхути адамтала кьадар, машинтачир дирути бехӀемцӀуни камдирахъниличи. Россияла оборонала министерствола гьундурачи хасбируси проект улкала субъектунала бутӀакьяндеш агарли бетурхахъуси саби. Совещаниела бутӀакьянчибани отчетуни дарибтири протоколтазир чедаахъибти хъарбаркьуни тамандирниличила, илкьяйдали гьундурала сетани бикӀуси регионна проект гӀямрулизиб дурабуркӀнила плантазирти чедаахъибти далдуцлумала черкад. Даг МяхӀячкъалализиб Дагъиста БекӀличибси ХӀезтала Советла заседание бетерхур. Илизир бутӀакьяндеш дарибтири Дагъиста правительствола председатель Артём Здуновли, илала заместитель Екатерина Толстиковани, Дагъиста БекӀла ва правительствола администрацияла руководитель Владимир Ивановли, шила хозяйствола министр ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовли, ХӀезтала Советла председатель ГӀябдулла МяхӀяммадовлира. Гьунибаъла абхьибсири ХӀезтала Советла председатель ГӀябдулла МяхӀяммадовли. Ил цалабикибтачи саламтала дугьбачил дугьаизурли гӀергъи, гӀур заседаниеличир хӀердирути масъултачила бурибсири. Илис гӀергъи докладличил гъайухъун Ногъайла районна бекӀ Мухтарбей Аджеков. Илини цалабикибти тянишбарибтири муниципалитетлизибси агиличил, муниципалитетла экономикализирти челукьути масъултачил. Аджековли гӀурра бурибсири ванза пайдалабирнила, бузути хӀянчизартас бедлугуси алапала чеблаличила, налогуни дурцнила, школабазиб дурхӀнас хурег хӀядурбирниличила, жагьилти дурала мераначи арбашниличила ва цархӀилтира челукьути масъултачила. Ца заманализиб Аджековли районнизиб бекӀахъудила-экономикала шайчибси аги къулайбиъниличилара буриб, районнис сагаси бекӀ викили гӀергъи. Сунела докладлизиб илини юртани дирнила, бархбасла, финансунала аги гӀяхӀцадла къулайбиубли биъниличилара буриб. ГӀур заседаниела бутӀакьянчибани Аджековла докладла черкад дарсур пикруми дурибтири. Заседаниеличир цацадехӀти насихӀятуни ва предложениеби гьаладихьибтири, районнизибси аги гьатӀира гӀяхӀбухъахъниличи дяхӀчиаибти. Ногъайла районнизибси бекӀахъудила-экономикала шайчибси аги челябкьлализиб гӀяхӀбухъахъес багьандан, Дагъиста БекӀличибси ХӀезтала Советли чумал хъарбаркь дедибтири Дагъиста правительстволис, республикала министерствовас ва ведомствовас, илкьяйдали районна администрациялисра. ВатӀанна ЧеряхӀти дургъбазиб чебяхӀси чедибдеш сархибхӀейчирад 90 дус диркниличил бархбасахъи, «Чедибдешла диктант» бикӀуси лебил Россияла балбуцличи бархбиркули саби Дагъистанра. Илгъуна балбуц дурабуркӀуси саби «Цаси Россия» партияла «Историяла гьанбиклуми» бикӀуси партияла проектла дазурбазиб. Россияла регионтала дурарад илдигъунти диктантуни детурхути сари дунъяла 21 улкализир. Илдала ургар лер Польша, Сербия, Германия, Австрия, Китай, Молдавия, Монголия, Чехия ва цархӀилтира дурала улкни. Диктантуни дурадеркӀахъес багьандан, нушала улкала шагьуртазир хасти площадкаби ибхьути сари. Масала, МяхӀячкъалализиб диктант бетурхуси саби «Россия — дила история» бикӀуси историяла парклизиб. 40 минутла бухӀнаб ил лукӀутачиб чебси саби гъал суайс жавабти чардатес. Илгъуна балбуцличи сунес дигуси вархикес вирар. Диктант бехӀбирхьуси саби майла 7-личиб лерилра площадкабачиб. Илизир бутӀакьяндеш дарес дигути хасси сайтличи лукӀути саби. Гьанна лехӀдизирая нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи. ДАГ Россияла Президент Владимир Путинни Санкт-Петербурглизи архӀя дураберкӀиб. Илаб илини Урусла географияла обществола хӀеруди бузахъуси советла заседание дураберкӀиб. Илала гӀергъи Владимир Путинни халкьани-ургабси бузерила организацияла генеральный директор Гай Райдерличил гьунибаъла дураберкӀиб. Гьунибаъниличив Гай Райдерлис разили гьуниваили, Владимир Путинни буриб, сай дебали разили виъниличила иш яргалис Райдер Санкт-Петербурглизи вакӀнилис. БегӀ гьалабси яргалис мубаракварес дигулра хӀу машгьурси анцӀбукь сабси, халкьани-ургабси бузерила организация акӀахъубхӀейчирад 100 дус дикниличил. Россияла ва халкьани-ургабси ил организацияла уржибси бархбас кабизурси саби. Нушани адамти хӀянчиличил ва гӀяхӀси алапаличил гӀеббуцни къелгӀеббикуси саби. Дахъалгъунти хӀянчи хӀечил дарх, хӀела кумекличил дурадуркӀулра. ХӀела архӀяла замана хӀуни Сочилизиб бетерхурси бузери мяхӀкамбирнила лебил Россияла жумягӀлизир бутӀакьяндеш дарри. Нушала программа лебси саби Россияла ва халкьани-ургабси бузерила организацияличил барх кьабулбарибси. Ил документ хӀясибли хӀянчи сабухъчерли детурхули сари. Ну дебали разилира хӀечил барх пикри цалабяхъес имкан акӀниличи, викӀи Владимир Путин Гай Райдерличи гьунивиули. Гай Райдерлира сунела яргалис халаси баркалла багьахъур сунечил гьуниваэс имкан баргнилис Владимир Путиннис. Дила пикрили, нушаб имканбакӀили саби бархбас бузахънила шайчибси дебали мягӀничебси программа хӀядурбарес. Вирхулра нушаб имканбикӀниличи Россияла Федерациялизибси бузерила кьялилизи сегъунти-биалра дарсдешуни кадерхахъес. Нушани биалли хӀушазибад мисал кайсулра ва хӀушала опыт руркъуси саби. Халкьани-ургабси ил организация 100 дус виъни гьаб-убла манзиллизиб чебиули ахӀенрану, челябкьлализиб чебиулра, сен-сен дузес гӀягӀнисил, викӀи Райдер Путинничи дугьаилзули. Санкт-Петербурглизи дураберкӀибси бузерила архӀяла замана Владимир Путин «Северная верфь» бикӀуси гамурби дируси заводлизи вякьун. Ил замана улкала бекӀли бутӀакьяндеш дарибтири заводлизиб «Адмирал Омелько» ва «Адмирал Чичагов» бикӀути гамурбас хьулчи кабирхьути шадлихъла далдуцумазир. Илди гамурбани урхьнала гьарахъти мераначир дявила баркьудлуми дурадуркӀути сари. Президентли урхьула дергъла флотла ветеран, Россияла игит Всеволод Хмыровличил варх цаибси фрегатла хьулчилизи уркьул кабихьнилизир бутӀакьяндеш дарибтири. Баягъи даг Россияла Президент, улкала бекӀ командующий Владимир Путин Санкт-Петербурглизибси Суворовла уличилси военное училищелизири архӀя дураберкӀиб. Илав Путин училищела бучӀантас белчӀудила бяркъ бедлугнила, бучӀанти хӀербируси ва бамсриихъахъути тяхӀяр-кьяйдаличил тянишвиуб. БегӀ гьалабси яргалис илини шахматуна биркьуси клуб хӀербариб, сунезибра гроссмейстер Сергей Карякинни ца заманализир шахматунала хӀязани дурадуркӀуси. Санкт-Петербургла историяла ца бутӀа сабси Добролюбовла проспектлизиб паркла мерани алкӀахънила сипта гӀеббуцибсири илди мерани чедаили Владимир Путинни. Владимир Путинни шагьаркад дураберкӀибси архӀяла замана чула халаси мягӀна лерти цархӀилти меранира хӀердарили, илдазибси аги къулайси биъниличи кьабулвикибсири. ИшбархӀи савли Кореяла Халкьла Демократ Республикала президент Ким Чен Ир Россиялизи вакӀиб. Сунечив Россиялизи лявкьуси Ким Чен Ир левси бронепоезд Приморский крайла Хасан станциялизиб тӀашаибсири. Станциялизир илис урусла халкьла палтуртачил регӀриубси жагьси рурси каравай кьацӀличил гьунираиб, аммаки Ким Чен Ирли кьацӀла тӀем хӀебагьур. Илала мерличиб каравай сасибсири Приморьелизибси Кореяла Халкьла Демократ Республикала консул Зо Сек Чхорли. КемчӀен ирличилси бронепоезд гӀурхӀели ВладивостоклизивяхӀ гьайбиуб. Илав апрельла 25-личив Россияла Президент Владимир Путинничил гьунивиуси сай Ким Чен Ир. Апрельла 23-личир Украинализир президент виркӀути выбортачив Владимир Зеленский таманни чедивикниличила багьахъурли саби. Илини выбортачир Пётр Порошенкочир хӀяйнали имцӀати тӀамри сархили сай. Гьанна Зеленскийли Украинала парламент барсбирул яра лебси тяхӀярли балтусил или пикрибирули саби политикунани. Сирияла Пальмира шагьарлизи сагадан шин ва хутӀла шала дархьили сари. Илини иргъахъуси саби гостиницабази туристуни хьурабарес имкан акӀни. Дурала улкназибад башути туристунас имканбикӀур шагьарлизирти культурала объектуни, гостиницаби сен-сен чесагадирулил чебаэс, ил шайчирти хӀянчи арагӀерли дехӀдихьили сархӀели. Ишди верхӀназиб Парижла Богоматерьла собор чесагавирнила хӀянчи дехӀдихьили сари. Илаб бузути ялчнани киласала чеди халаси чятир баршили саби. Францияла тахшагьарлизир ишбархӀи жягӀял чяхӀ-заб дирнила урехи лебхӀели, соборла калунти луцри заяхӀедиахъес саби чятир кабизурси. Дунъяличибра халаси кьадрила машгьурси ил соборличи бакӀибси балагь шагьарлантани чула саби-бегӀсилизи халбирули саби. Дунъяла информационный агентствобани Шри-Ланкализиб сагаден баргберд кабикниличила балахъули саби. Ил баргберд полицияла хӀянчизартани сунечи хасси хӀеруди кабизахъурси секӀайзибад бетаурли саби. Гьалахибти баянти хӀясибли, баргудуси ярагъ «Коломбо» бикӀуси кинотеатрла гьалаб тӀашаибси мотоциклличи баршили буили саби. Ца заманализиб алхӀят бархӀи баргберд дураберкӀниличибли алхунти адамтала лугӀи имцӀабикӀули саби. Алхунтала кьадар 359 адамличи абикили саби. ХӀила дураберкӀла чебкадси ахтарди даимбарили саби. Ил шайчиб чучи ташмишдеш акӀубти 60 адам буцили саби. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.